bienvenidos una vez más al canal Aco Creaciones. Mi nombre es Katherine, por si no me conoces, y en esta oportunidad te voy a enseñar a hacer unos lindos pompones, así como los que viste en el video del cubretaza. Bueno, esos mismos. Y si no los has visto, pues te voy a dejar aquí arribita una tarjetita en donde vas a poder pinchar rapidito al video del cubretaza, pero eso sí, velo después de este. Y bueno, y como no me quiero extender mucho en esta intro, pues no perdamos más tiempo y vamos con el video. Los materiales que vamos a necesitar son una cartulina, una tijera, un marcador o bolígrafo o un lápiz también sirve, lanas del color de tu preferencia y un objeto circular, o también puedes utilizar un compás. Lo primero que vamos a hacer es pues agarrar nuestro circulito, o en este caso pues la tapa, y trazar el círculo, ¿no? Lo vamos a hacer 2 veces. Estos círculos los vamos a cortar y vamos a tener estos circulitos, ¿sí? Para que se nos haga más fácil el otro procedimiento, pues vamos a juntarlos y los vamos a doblar por la mitad, ¿ok? Como son cartulinas, pues a mí me gusta hacer esto por separado. ¿Y porque hago la acotación de que como son cartulinas, es que son gruesas y va a ser más difícil de cortar el centro y que queden totalmente iguales? Entonces lo hago por separado y con mucho cuidado voy a cortar teniendo aproximadamente estos 5 milímetros de separación, aproximadamente, ¿ok? No tiene que ser exactamente los 5 milímetros, pero sí debe haber un espacio prudente, pues. Lo perfeccionamos si así lo necesita y nos va a quedar algo así. Vamos a hacer exactamente lo mismo con este, ¿ven? Y le va a quedar algo así. Los juntamos, ¿sí? Y vamos a cortar este pedacito así. Y les va a quedar esto así. Ahora van a agarrar su pedazo de lana y vamos a enrollar todo el círculo, ¿ok? Lo ponemos en esta posición y vamos a entrelazarlo por esa ranurita. Cuando te haya quedado algo así, miren que está un poquito acolchadito, pues lo vamos a cortar, ¿ok? Y ahora, primero, vamos a cortar esto. Van a entrelazar, o van a insertar más bien, la tijera por la ranurita del cartón. Dios, déjeme poner el celular en silencio. Ok. Vamos a cortar esto. Si tienen unas tijeras mejores que las mías, pues mucho mejor. Ahora sí, con mucho cuidado, entre los cartoncitos vamos a meter el otro pedacito de hilo, ¿ok? Y vamos a amarrar súper fuerte, ¿ok? Quitamos el cartón. Esto lo podemos pulir pues cortándolo
y le damos la forma que queramos. Obviamente es un pompón, así que va a ser redondo, pero va a ser un redondo perfecto, así que le cortamos todos esos pelitos extras que tienen. Y así queda nuestro pomponcito. Esto pues se lo pueden cortar si no es necesario, pero depende de lo que quieran utilizar, porque a lo mejor lo quieren, no sé, guindar, entonces ya tienen los hilitos perfectos. Lo que hacen es como darle un nudo, cortan este exceso y bueno, ya lo tienen listo para guindar. Y estos, chicos, son los pompones, mini pompones que pueden hacer. Para hacerlos más grandes es lo mismo, solo que el círculo del centro hay que tener mucho cuidado, ¿ok? Para que los pelitos, vamos a decirle los pelitos, estas hebras, pues tengan un tamaño acorde a lo grande. Si quieren que se los muestre en otro video, pues yo se los enseño, pero díganmelo en la cajita de comentarios. Si no, bueno, tal vez en un futuro lo haga. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que te haya gustado. Si fue así, pues regálame un me gusta. Y si no, pues dime en los comentarios qué fue lo que no te gustó. También si tienes algunas sugerencias, pues dímelo en la cajita de comentarios. También te recuerdo de suscribirte si no lo has hecho en este botoncito que está aquí rojo. Y también activa las notificaciones para que te lleguen y no te pierdas ninguno de los videos. Y si te atreviste a hacer estos pompones o cualquiera de otros proyectos que ya yo haya hecho, pues tómale una foto y me la envías por estas redes sociales. Bueno, chicos, hasta aquí terminó. Listo, calisto. Así que nos vemos en un próximo video. Bye.